Assalamualaikum warahmatullah. Pamulo pambukak kato, kato dibukak jo bismillah, jo bismillah kato dimulai. Sairiang balam nan jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Jambatan tampek titian, panyambuang jalan urang banyak. Bukan sambah nan baitu, raso pariso dibari kami. Tipak kami anak randai nan barasa dari Universitas Negeri Padang, tapatnyo dari jurusan Cenderatasi, handak mambawakan curito nan bajudul Si Larasati. Tipak curito nan kami antakan, bak ibaraik urang manggulai. Santano kok kurang lamak jo santannyo, kok kurang padeh jo ladonyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, tolong dek panonton samparonokan. Kini baitulah, malah. Jikok dirantang namonyo panjang, bia elok dipunta bianyo singkek. Yo, kawan ai, ai! Aduh! Agak mandakeklah kamari, mandeh manyabuik nan taraso. Manolah garan, tumpuan sayang. Apo garan nan tadi? Usah mandeh bakata. Galehan bana, usah mandeh bakata. Kalau dahago kok lai lapa, puncak tarabeh dirasai. Kalau itu lah tanyokan, usahlah hati diparalu. Tadi pagi mandeh bajalan, ado undangan ka posyandu. Satibo mandeh di sinan, urang posyandu lah bakato, tapana mandeh mandangakan babagai panyakik anak mudo. Takana sansai nan dahulu, ka diri kakak Lara nan batigo. Lara masih di rahim ibu. Kakak kau babagai macam panyakiknyo. Nan tuo marantau ka Batawi, baransuak elok karajonyo, gilo seks bebas tiok hari, baganti-ganti pasangannyo. Uda kau nan nomor duo, marantau ka Pakanbaru, balain pulo panyakiknyo, mabuak ganjo jo sabu-sabu. Badan latiah, takana eleh, bak cando urang kadinginan, lah sabantuak jo batang toge, sulik mamapah managakkan. Ayah jo mandeh bahati kami. Dek cobaan sampai batiko, alun lai lapeh dari cameh. Uda kau lah maningga pulo. Uda kau nan paliang ketek. Antah di ma lah nyo kini. Bakawan jo jantan sadari ketek, banci mancaliak urang paduli. Itu bana nan mandeh pikiekan. Lara surang tampek baiyo. Dunia rang kini nak, janlah dituruikkan, anak kok sansai dipotong. Manolah garan. Waktu badarah mandanga nan mandeh tarangan tadi, nan didapek baraku mandanga juo, susah mandeh cameh tantang. Panakalan di kampung itu, pesta narkoba nan mambati. Paham Lara anak katalah, bareh adat tak. Nak kanduang dan dek mandeh dari sanang hati mandeh nak kan kapala. Nasihaik mandeh. Alah sanang, indak bahati ditambahi. Kito ka dapua lah bakamih, dek hari lah tangah hari. Yang manggadang besar-besar adalah dalam kami. Kok iyo dapek mancantuang, kecil mati pun den santuang lah. Heh, batin namo den nan rasak. Banyak cincong kato urang. Tuo mudo padusi nan marepek. Alun manulak sampai kini. Walau dek sadang basikola, itu untuak agak sajo. Tapi kalau seputar pesta narkoba, seks bebas ado di dalamnyo. Pom, pom. Mangko seks bebas nan den suko. Dek maleh karajo sampai kini. Tapi kok hanyo piti ka balanjo, tetap nan datang. Hai. Hai, penonton. Oi. Ah, suaronyo kuat. Eh, lamak bana. Waden si Bujang Baren. Itu nan lakek di nagari. Agak balain parangai den. Kawan den hanyo laki-laki. Eh, jikok datang bana ka sikolah, itu pun hanyo untuak mancari mangso. Guno babisiak suok kidah. Aduh. Dari tadi waden danga agak asik bana manjadi umpan. Batua agak. Nan sampurno nan partamo, sajak ketek urang ka ratik, batiuang batiko, rantok urang ka ado karajo. Nan kaduo banyak cincong, lai suko ka barang. Walau tibo padusi agak sampurno, alun rajo. Nan katigo banyak rencana, banyak rencana di dalam. Jikok narkotik narkoba, walau saketek. Oi, eh. Eh, kau nak mati. Oi, Rizky, jangan main muluik. Usah bapado. Apo iko nan kami tahu? Iyo, kami suko narkoba, seks main pantai. Kok tahu urang? Kami tak percayo. Apo nan ilat pado badan, mako kito jarang katamu. Lah barubah barang hayuan, jawek dek isi tantang isi. Oh, Larasati nan budi, apo iko nan Lara pakai? Nan tak patuik Lara gunokan, badabok dalam sagalo. Tagamang sandian iman, alun lai batuka haluan, sayang alah babuang mati. Tadorong sayang kasih Lara, bajanji ateh namo Allah, kabek denai indak tasangka, mungkin dek Lara buang mati. Rapik, real. Real fact. Real fakta. Kalau baitu dek isi, dek ambo baitu pulo. Kabek arek di bahu alah mati, asa taguah iman di dado. Semenjak SMA kelas 1, kini alah kelas 3. Alun ambo manaruah ragu, iyo jo janji nan samulo. Mandanga kato Larasati, baitu pulo kato ambo. Samo kito simpan kabak nanti, kito mananti kutiko nyo. Kini baitu hanyo lai, dek denai ado nan taraso, denai ka pai malam minggu, iyo jo kawan nan batigo, ka ulang tahun si Luciana. Kito sakelas di undangan, baa manuruik ati Lara, lai namuah Lara pai jo kami? Kalau baitu, iyo Lara nan ragu, antara iyo jo indak, apo lai di malam minggu, berang mandeh jo bapak. Ulang tahun di malam hari, pulangnyo dini hari. Usah Rizky bapaham-paham, kalau indak suko denai pai. Mandanga rundiangan Larasati, tahibo dalam hati. Bakcando buah mamakan buah simalakamo, kok indak dimakan mandeh mati, dimakan mati juo. Mangana panjalasan Larasati, bati juo kironyo. Rizky Hidayat asah namo, Rizky rang himbau sampai kini. Bukan angan pai baduo, tapi cubolah Rizky sandiri. Takana sansai nan lamo, rundiangan mandeh tiok hari. Iyo kakak nan batigo, alah hilang di nagari. Kakak ambo nan partamo, marantau ka Batawi. Lain pulo panyakiknyo, gilo seks bebas tiok hari. Kadang-kadang jadi gigolo, asa lai dapek istri. Pasangannyo baganti-ganti, HIV AIDS namo panyakiknyo. Nasib kami alun ka barubah, inyo lah maningga pulo. Antah dima lah inyo kini. Manyimak kato Larasati, ka dalam jatuah aia mato. Jo hati iman jadi pangunci, saba jo rida dari kito. kakak baiman taguah, antah baa lah nasib ambo kini. Duo galak di batin musuah, iyo kakak kanduang kakak nangko. Kakak ambo nan nomor duo, pai marantau ka Pakanbaru. Balain pulo panyakiknyo, gilo dek gando jo sabu-sabu. Badannyo kuruih baateh tulang, payah mamapah managakan. Kadang-kadang ado urang tuo, kalau indak dapek jo gando. Kakak ambo nan nomor tigo, antah dima lah nyo kini. Bakawan jo laki-laki sajo, bencuang kecek. Hobinyo jo seks manyimpang, kawannyo laki-laki sajo. Kini antah dima lah nyo, alah hilang lah nyo sajo. Mandanga rundiangan Larasati, jatuah ka dalam ati ambo. Kok tibo malam Minggu isuak ni, usah kito jadi pai. Nak ambo cari kawan batigo, bahwa kito ndak jadi pai. Baalah manuruik kawan nan katigo, kito bacarai jo lai. Manolah kawan nan batigo, indak dicabuikan kurang-kurang. Tampek tumbuah aia mato, jo tatumbuah ka badan surang. Buruak kaba pacah barito, di sikolah jadi buah pinggan. Iyo tasabuik kawan katigonyo, arak bukaraik indak tapakai. Mano kau si Larasati? Kau ni pulo kau ajari, asa kayo. ka marusuah, alamaik kalian ka jahanam. Apo kato ang lai? Apo kato lanjutan? Dah. Kok nan baitulah, ancak ang baliak pulang. Nak nyo ang laki-laki, nak siluak saganang. Ancak bahanto. Amak galak mah, pulang lai. Gas. Ado yang nyuruh. Gas, ui. Siapo sih kita? Terus, Deke, ada. Capek 35, barek 10. 60 tu. 35 siko. dapek salasai, baa bana caritonyo. Manolah mamak ka kurukan, mamak datuak nan tuo tadi. Kalau itu mamak tamukan, danga dek mamak carito. Iyo. Tadi pagi ambo bajalan, pai sikolah niaik sangajo. Nyo hadang ambo jo dek kawan nan batigo. Inyo kaja ambo balari, dek alah nampak niaik buruaknyo. Dek cacek alun tumbuah, iyo Rizky Hidayat alah tibo. Itu di ambo nan batanyo, ka mamak pulang nyo kato, hukum salah ambo tarimo. Kalian nan batigo, kamari kalian kalah. Mano Rizky Hidayat, anak nan saluak kiro-kiro? Iyo ko batiko baritonyo. Cubo carikan kabake ambo. Mamak juo timbang. Tadanga pakiak dari jauah, mangko ambo tibo kamari. Satibo ambo kamari, si Lara lari-lari ketek, kawan batigo kironyo, andak babuek jahek. Alah ambo cubo imbak-imbakkan bana. Alun lai abih rundiangan ambo, ambo pulo nan ditangani. Itu yang taraso dek ambo, alah tajaleh dek mamak. Mano kalian nan batigo? Alah jaleh lakok panokok. Iyo ko batiko baritonyo, cubo kalian caritokan kabake ambo. Jikok iyo iko baritonyo, tagak buyuang alah sio-sio, usah buyuang pabuek sudah iko. Cubolah kalian caritokan kabake kami, baa bana kasa kajadiannyo. Manolah mamak nangkodo rajo, jo mamak nan katuakan. Cubo tarangkan kabake ambo, baa nan sipaik nan baparampuan, baa pulo nan sipaik urang mudo. Mano kalian nan kalimo, sarato jo si Lara? Alah nyato salah kalian pabuek. Indak batunjuak, indak baajari, karan mande nan hilang. Alah nyato salah kalian pabuek, usah kalian pabuek sasudah itu. Di nan sakarang iko kini, padoman kalian nan ka balimo, ado ragam parangai anak mudo, simak dek kalian elok-elok. Nan partamo, ado ampek ragam parangai anak mudo. Baitu pulo anak gadih ado ampek pulo. Rang mudo saba-sabanta, rang gadih mamak pajalo. Nan partamo gadih nan palawa, samiso gadih alang-alang. Pulang indak ado nan dibawo, pai indak ado nan dianta. Nan kaduo gadih rancak dilabuah, jikok tantu ditembak angin, ditundo urang disapu lidi, babalek-balek masuak banda, badan indak baguno lai. Nan katigo nan disakiti, gadih mato duitan urang namokan, jikok inyo jarang kalua rumah, jikok kumbang nan hiruk, darah diisok sampai abih. Nan kaampek gadih pusako, iko nan patuik untuak pakai, gadih sabu. Iko nan patuik untuak pakai. Jikok lai bagatah katiko daun rimbun, urang mancari kasadonyo, itu nan patuik untuak pakai. Lah jaleh dek kalian. Maklumlah kalian tantang itu. Maklumlah mamak kami baitu. Kami yo mintak maaf, maaf sakali. Tolong sampaikan di sini sajo. Mandanga rundiangan mamak, alah jaleh pulo dek ambo. Ambo pacik pitaruah arek-arek, ambo pegang tumanak teko-teko. Kok batamu ambo isuaknyo, nan kini barangkek lai. Sumpah, sekolah. Angkon, angkon, angkon. Walaupun surek balalan sakali, nan baduo di ateh WC sekolah, ndak WC guru. Kok lai sayang ka anak, latihan sore. Nan ayah pai karajo, nan ibu kurangi juo arisan. Nan baiak mari kito pakai, nan buruak mari kito buang. Manolah diri nan basamo, inilah samo kami. Lain buah kito kasakato, mandidik anak kamanakan. Baa kito basamo? Di rumah bapak ibu mandidik anak, di sekolah kami guru. Agiahlah maso kami berak, katiko dalam. Jan sampai guru nan disarah, anak nan dipaksa. Hak anak nan batanggaan, hak guru malatak. Nan buruak samo dipaelok, maso ka muko kadang. Asa nan baiak di pakako, Tuhan manolong. Kito indak bapitnah siang, masalah pribadi sajo. Adi guru kok lai diambiak, indak mungkar. Salah satu nan diberi makanan pati, di siko ambo sampai, wassalam, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, cupak galantang bataraju, Laksana gayo pusako, Arif Rapatian nan sabatang. Randang sagitu malah dulu, kuah jajangko lah basuo. Tarumpong aia di batang sanau. Iyo, nan pado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, latakkan sajo di pamatang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan di dalam hati. Pulangkan sajo ka balakang sanau. Baiklah,